Shalom. Shalom. Horasma dihamu sude ruas ni huriata naro nuaeng rap marsaor mamuji tuhata di parmingguan di son sian HKBP Bandung Resort Bandung Riau Martadinata dohot tamunami naro nuaeng dohot ruas nasian live streaming. Hami parhalado mandok selamat hari Minggu mah di hita sudena. Ia goarni mingguta sadarion ima minggu rogate dohot topik manangyakon hasonangan ni huta. Sai di pasu-pasu tuhata ma parmingguata sadarion gabe las niroha di goarna. Tapasada marohata di bagasan tondina tabongoti ma tangiang nahohom. Marende mahita sian buku ende nomor 215 ayat sada sahat tolu. Sonang mertua
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon, amen. Marsuara olop-olop mahamu paboahon, patubegehon hatai, pasar hamumai, ro di ujung ni tanoon, dok hamuma, nunga di palua Jahoba na posona si Jakob. Marolop-olop tu debata maho, ale sandok tanoon, endehon hamu hamulian ni goarna, marmulia mabahen hamu puji-pujiana, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, holan ala asini roham sambingdo, umbaen natarbahen hami marpungu di jolom, marsadani roha, martangiang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak, marpungu, marhite-hite goarmu, lehonom mudo, napinangido nasida, ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangiduan nami, lehon ma natau hangoluan nami, lehon ma dihami saleleng dihasianganon, parbinotoan dihasitongan mi, dohot dihangoluan saleleng nileleng na, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amen. Tua manasida nama hamba hen Jesus aposanai atung sura Olohita Jesus ibain parsi gantung atai ale Jesus sai patogu amina di parporangan asa dapot di ujung hamonangan sai tangion ale Tuhan molo martangi yang kami betuhon pasu-pasu marobian lehononmu tunaromano potho sai domani memahami asahotul parpadanan ian hami sahat roh Tuhan sonangan. Patik ni debata di minggu sadarion, Imas yang Matius 21 ayat 22. Ai jaloon muna do saluhut nasa naping nangido muna di tangiang muna anggo na porsea hamu. Ido sahatna atong grab mahita madok ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon ngahombar tu patikmi. Amen. Roham dia berdosa
Tatopo tima dosata nagodangi tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurong napungudo hami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hatigoran nami na mangasahon asiniroham nagodangi do. Se asim maroham midasandok bangso nami. Se sama dosa nami saluhutna. Se sungguli maroha nami. Asa muba roha dohot pangalaho nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si pangulu hami. Amen. Tabegema basa-basa ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Roma hamutu au asa mangulu ton dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahenoku songon itak. Nak perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Amen. Turpuk epistel di minggu tasadarion imas yan ulaoni apostel 10 onom ayat 10 sia sahatu 34 tajahama marsikat sorin ayat 34 anon rap mahita majaha. Alai dung diida induk somang nai na so adong be pangomoan sihirimon sian perempuani ditakup nasi damasi Paulus dohot si Silas di syarat matuonan tujolo ni akka pangarajai. Jadi ditogihon manasida tujolo ni akka panguhumi nin nama nguturi hutatta dondo na akan halakon jahudi donasida. Dibaritahon do adat naso jadi jaloon manang ihuton nami ay halak rom do hami. Jadi hehe mana torop ni dopak nasida dungi di dokon aka panghumi masih tahun ulos nasida asa dilinsingi. Jadi dung leleng dilisingi di dabu manasida tu hurungan di dokon masih jaga hurungani mangarapoti nasida situtu. Mangihuton pareta na jenanol nadi di dabu manasida tu hurungan parbagasan momos ma pat nasida di beakon. Alai mareak to ngaborngin martangi yang masih Paulus dohot si Silas mamuji debata dipatangi-tangi akan natar hurungi. Alai topuma masa lalo bolon pola lalo ojahani hurungani pitor mukap do saluhut pintu tanggal manang ratena sida saluhutna. Gabetar sunggul masih jaga hurungani jaladung di ida talak do HP akapitu ni hurungani disitak mapodangna naing manikot ay diripu nang maporus akan natar hurungi. Alai di pagogo Paulus ma soarana ninama unang bahen jea tuho ay disondo hami saluhutna. Jadi dipangido mapalito dungi marlojong maibana tu bagasan manukap tu jolo ni si Paulus dohot si Silas uhud akka dot. Ditogihon manasida haruar ninama hamu akatuan ahama bahenokku asa malua au. Jadi didok nasi dama hapor seaima Tuhan Yesus
asa maluaho dohot isini bagasmi. Laos dipaboa nasida mahatani Tuhani tu ibana doho tu saluhut dongana sabagas. Jadi manigor di alap manasida borngini di buruma bogas ni lising-lisingi dungi pitor tardidi ma ibana rodi sude nasida nasaripe. Ayat 34 rap mahita manjaha ditogihon manasida tu bagasan ni dihobas masih panganon dungi lasma rohana dohot sude isini bagasna ala naung porsea ibana di debata. Ido sahatna martua do akan natumangihon hata ni debata jalan na upeopsa. Amin. Tahati maha porsiotai songon nahinati dakon ni dongata saha porseaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo nasuhatu dosan natu mapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai ima natinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sentondi perbadia adorang sohabuhuan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetarpajalo ibana di hopi narsilang natuat kuban watoru dung ditanom namulak mangulu di ari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatusani di sima ibana paimulak sogot tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au persea ditondi perbadia jala adong sadahuria nabadia puria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohot dihasesan di dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak namate dohot dihamuluan nasora sudah. Amin. Tabegema Gor kasih anugerah sian HKBP Menteng Jakarta.
Satu homa daging tondiki ai moloho manogu saat mahami tulambungmu.
Shalom. Tatangihon ma tikting si jahaon di Minggu Rogate tanggal 25 Mei 2025 pukul 10 WIB. Sada, Partangiangan Daerah. Hari Rabu tanggal 20 Mei 2025 pukul 10 WIB. Sada di WIK daerah Tolu Dago. Naman jabui amang Robert Hutahayan, inang rotua boru pangaribuan. Inganan ruang serbaguna lantai 2. 2. Daerah Sarbumcip. Naman jabui calon sintua Yenoli Lumban Raja, inang Dewi boru Simajuntak. Dohot Nyonya Guntar Simajuntak boru Siboya. Inganan Pesona Mediteran Blok G nomor Tolu Sarijadi Dakota Gunung Batu. Tolu daerah Walu Bypass Timur. Naman jabui amang situa Rutman Silaen, inang Elsa boru Samosir. Inganan Jalan Kebon Kangkung 10 Tolu nomor Sada Kiara Condong. 2. Naeng Majalo Pasu-Pasu Perbagason Ma. Tikting Paduahon. Daniel Romario Siahaan. Anak Niamata Joner Siahaan. Tubu Ni Inata Rauli Boru Sitorus. Sian Ruas Antapani Arcamanik HKBP Bandung. Dohot Marlina Teresia Sihotang boru ni Amata Maniur Sihotang, Tubu ni Inata Las Maria boru Manurung, Ruas HKBP Pasar Rebo. Nasida nungamar tupol na di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2025 di HKBP Pasar Rebo Resort Pasar Rebo. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 31 Mei 2025 pukul 0 sia WIB di HKBP Bandung. Bimbingan pranikah pada hari Jumat tanggal 30 Mei 2025 pukul 10 WIB di Gereja HKBP Bandung. Tolu Pelean Sosial Huria. Di Parminggota Sadarion, Papu Pelean Sosial Huria Dohita, tu keluarga, Amang Darius Simajuntak, Ruas Daerah Opat Sarbumcip, Sialanunga Maruju Ngoluni Inang Tiobonur Boru Silalahi, Ditiki Naung Salpu. Opat Padidion Nabadia, Sada, di Parmingguon pukul 10 WIB Sadarion, di Patu Pado Padidion Nabadia khusus tu sahalak dak danak bawah. 2. Di Parmingguon pukul 10 WIB Nanaeng Ro tanggal 8 Juni 2025 di Patu Pado Padidion Nabadia. Formulir pendaftaran di parade di ruang konsistori lantai Sada. Manang tu kantor Huria ditiki ari kerja. Formulir di pasahat tu kantor Lumabatma di ari Rabu tanggal 4 Juni 2025 dung ditandatangani Sintua Wekna. Bimbingan tunatoras di Patupado di hari Kamis tanggal 6 Juni 2025 pukul 10 WIB maringanan di gereja. 5. Pangebation Huria. Sada di Parmingguon pukul 10 WIB Sadarion. Rodo mangebati Huriata Ima. Paduan suara kasih anugerah HKBP Menteng Jakarta. Pasahaton puji-pujian donasida marhitekor. Jala nama namuei ima wik antapani arcamanik.
parhalado dohot ruas pasahaton mauliate di siala pangebation dohot pakobasion nasida. 2. Sadarion borhat do punguan ina solafide huriata mangebati tu HKBP Bogor Resort Bogor nani uluhon ni padita Tri Huta Barat. Onom pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus dohot ari lansia sanasional. Hari Kamis tanggal 20 Mei 2025. Ima pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus dohot ari lansia nasional. Di patupa huriata do 4 kali parmingguon. Ima pukul 07 dohot pukul 10 WIB marhata Batak. Pukul 10.05 dohot pukul 10 WIB marhata Indonesia. Khusus parmingguon di pukul 10 WIB laos parningotan ari lansia nasional. Parmingguon sekolah minggu dohot parmingguon pra remaja dohot remaja di pasada dohot parmingguon umum. 7. Partangyangan bulanan keluarga. Di hari Sabtu tanggal 31 Mei 2025, maringanan di Bagas Tabe, di Patupado partangyangan bulanan keluarga dohot tema, maka tidakon haporseaon. Walu, parmingguon keluarga, sada, hari Minggu nanaing roh, tanggal 1 Juni 2025 di parmingguon pukul 7 dohot pukul 10 WIB di Patupado parmingguon keluarga marhata Batak. 2. Parmingguon pukul 7 di dohotan ni ruas wik 5 onom pitu walu. Song leader sian daerah pitu Pajajaran jala haret tahun sian daerah 5 Malabar. Tolu, parmingguon pukul 10 ni dohotan ni ruas wik sada 2 tolu 4. Song leader sian daerah Tolu Dago jala haret tahun sian daerah sada Riau Patra Komala. 4. Ganup wik asa patu begehon kor manang vokal grup sian sekolah minggu remaja nang na Poso Bulung. 5. Diganu parmingguon pasahaton amplop persembahan syukur bulanan keluarga dohita. Sia informasi kantor ni Huriata tutup do di hari Kamis dohot Jumat tanggal 20 sia dohot tanggal 30 Mei 2025. Siala parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus dohot cuti bersama. Alani i barita dohot parhepengon tutik ting tanggal 1 Juni 2025 madi pasahat lumabat dari Rabu tanggal 28 Mei 2025 pukul 12 WIB. Songonima tik ting di bagasan mingguon tuhata manama masu hita saluhutna. Amin moliate. Tabegema musekor sian wek antapani arcamanik dungi diuduti muse sian kor ama.
Marende mahita sian buku ende nomor 240 sia ayat sada rodi hudutna huhut tapapungu pelean sada A dohot sada B. Asau
Dameni debata na sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madihita saluhutna. Damang dohot dainang hangin na pinaribot ita saluhutna na pungunuaing di bagasan tikyon na madohoti ibadah mingguta naing pakulingan ni hatani debata mahita sian Jeremia biddu 20 siak mamukamay sian ayat pitu sahatu ayat 10 opat ujahama di tonga-tongata rikoti hamuma huhut hasonangan ni huta habuangamuna na hubaheni jala tang yakok kamuna sida tu Jehovah ay molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot tamu songonod dohatani Jehovah sa debatani Israel unang ngolo hamu paototon ni panurirang muna manang pangaruding akan di tonga-tonga muna jalaunang patangi-tangi hamu nipi akka ni ipi muna ay si pautoto do na sinurerakon na sida tuhamu marhiti-hiti guarhu dangau marsuru na sida ninna Jehovah songonod do hata ni Jehovah molo dunggok na 70 tahun ni di Babel ebatakku mahamu dohot pasitokot tuhamu bagabagakku nadinggani asa mabuan hamu mulak tuing ananon. Ay nung ngatakas huboto sakap akan husakap itaringo tuhamu ninda Jehovah. Sakap hasonangat dotahe dada tuhamagoan. Asa au mangalehot tuhamu ujung na hinalungut tomuna. Jadi pajojo muna maahuhut laho hamu martangiang tuau. Gabe tangi honokku mahamu. Jala luluamu na maahu laos cupak kamu. Molo tung dilului hamu ahu sian nasa rohamuna. Jadi cupak kamu maahu ninna Jehovah. Jala mulak mahenokku akan terbuang siak kamu. Jala papungokku hamu sian saluhut bangso parbegu. Doho sian saluhut inganan. Ha bolongan muna nasai laon nahubaini ninna Jehovah jala mulak kamu buanokku tuinganan ha borhatam munahian laho terbuang ido sa rogate martangiang dada hal nai baru beon di tonga-tonga ni halak Kristen na martangiangon alai boido berengota akka pribadi ni halak Kristen di tikion. Nang peupani gajang umurna sehat terus herana sorong do pakorhon ni tangyangi. Alai na tabereng na parjolo sahali dapot tita dope ngulu ni halak Kristen na soeha martangyang. Dangulu martangyang. Ido iban na hiya sape korban. Ala ninasolo martangyang gabe lau buti artana tunamane wajabunai. Ala didok pertangyang siap perjabu ninna. Hape mak kontrak doi mana sama-sama so martangyang. Dungi doi mana mah tulang martangyang ninna siap perjabu. Dungi laos ninna mah toi mak luk madihoi jabuki asal mah gatiau martangyang. Ima ngulu ni jolma na soeha martangiang korbas be. Napaduahon halak Kristen ya do martangiang. Jalan na pertuluhon jot martangiang. Napaopaton manotong martangiang. Naopaton masa don tu halak Kristen nang pegajang umurna songon nahudok nak kini. Alai tabereng makenyataan na ahado sa sitong natangyangi. Di perdalanan niha Kristenota gudang dotong
tangyangon gabes ada korban pelampiasan. Pelampiasan pengujunan tu dirita. Alai lau sadongdo pangatusion ni tangyangi tikos ima pemujion tu debata. Na parjolo na hudo nakining masa doi. Tangyangi gabes ada pengujunan. Tikos manang so tikos. Masa ma disada punguan. Maka tahatai madisi didok ma asingate dongatan dung mamora daba gabi gijang rohana. Ay botohodo nasugut marlanggar ma ima ngahubangi do tibu itangyaku tutuhani asa joray bana. Hubungan niya te. Habi mulu namora do tahe hamu. Adong beson na pogos, mudah-mudahan ma namora hita sudi. Mulu namora, dang lari kebutuhan hidup tu gaya hidup. Ate. Manang nabo habe, mulu adok kepengta, mamora hita, iturjagaw tadugong sita. Idoy ban nasay adong tu butuh halak batak, parbinoto anon naik pigahali saya hurok don halak bataho tipu do gengsina ide ban naik pitu hali pitu 40 sia setuju tidak setuju yang penting penampilan itu kan 7 kali 7 49 setuju mana so setuju hamu na penting penampilan itu apapun yang terjadi hamu raun tong do salah ay mamora pehita papolo sutong do hata jolma bereng ma. Mamora mana holanido bajuna torus. Namuse salah do. Alani aja kok kudu hamu molo namor hamu. Ya apa adanya lah. Dalam perbuatan aja lah kita kaya. Enggak usah kaya kita dalam gaya. Ate. Nah di baheni do hamu akada mang doho dainang di bagasan tikion. Mana yang mau kita pertahankan? Ketika firman Tuhan menyapa kita, di tonga-tonga ni habuangat do bangsoi, dipakulingi debata di bagasan tikion, totu marsiajar mahita sian opat kriteria nak kening, kriteria ni hala Kristen. Mungkinkah umat itu terbuang jika hidupnya selalu berdoa kepada Tuhan? Kupikir dah enggak. Tetapi menghadapi persoalan pergumulan hidup mungkin sarupa. Ai de batape dustui baem mataniari tuna jahat do tuna burju. Dangga biasing mataniari ni perjalajabu do parbadung ate. Sarupa do mataniari. Sarupa do udan tuna mora do tuna pogos. Alailas boy do tong rapak persoalan ni ro berek kita mak. Boy do borhat sebus. Lau manopot perdalanat tu Jakarta siat Jawaan. Dang binoto nahuduli jolo do nahuduli pudi manang margahay manang dia ugamoni. Alai di sana sisi boy do terjadi kecelakaan. Rak marukil loh. Tetapi ketika kita diingatkan rogate nak kening dipaingot tita tupar nguluan ni bangsoi, apakah mungkin orang yang rajin bergereja, orang yang rajin berdoa, nama notong martangiang dohot na soeha martangiong, adopanna do parukilon adopanna. Alay na nang dohonon na tuhita, ise do namonang. Ise do namonang. Ay monang do bangsoy, tarbuang ibana, monang do daw. Secara logika,
seandainya mereka kuat, kenapa tidak melawan? Seandainya mereka hebat, kenapa tidak pilih Tuhan yang lain? Alai di somma hita mamere. 70 tahun tidak berubah. Manang HP diulah, manang nabo HP kedamu, anggo na 70 tahun ini ikut dalam namu mai. Alai tuak kasih partangyang ahado didok. Edeta ido ina madogate. Tung halak namar gogo si partangyangi ahado tahe. Boido ede honotai bisa ditampilkan. Tunghalak namar gogo si partangi dok besita onon nangolo salui posito torahana nile matanai Asugari adong dison nasosi partangyang Pitor martangyang doi. Asugari upani adong didok akasi partangyang itor hudul matujolo nina itor hatok do hudul limana tujolo. Ala dong dibereng ibana nak ini. Tunghalak namar gogo si partangyangi. Bahasa iko martangyak kita. Naparjolo nang berengota ala tona dohot ajaran itu hatta doi. Berdoa itu bukan himbauan ajaran nenek moyang kita. Tetapi itu adalah ajaran Kristus. Molo neng martangnya ko masuk mahotu bilu. Om madok alea manami nadi banua gijang. Diajari kita martang. Karena itu apapun persoalan dalam hidupmu yang namanya firman Tuhan itu harus kita lakukan. Ido iban naidok hatani debata di 2 Timotius 3 ayat 10 segala yang diilhamkan Tuhan bermanfaat untuk mengajar, mendidik, menasehat. Karena itu ketika Tuhan mengajari kita berdoa, maka Dia menasehati kita. Diajari kita. Begitu indahnya doa itu. Sehingga doa itu menjadi komunikasi kita dengan Tuhan. Doa itu menjadi kualitas iman kita kepada Tuhan. Aidak sude jolma nama jauh Tuhan masuk Tuhan rajaon di debata. Alai diodolon do tuita. Ketika kita berdoa ada apa sebenarnya di dalam doa kita itu bukan hanya sekedar permintaan dan permohonan. Tetapi di dalam doa kita itu ada kualitas daripada iman kita untuk mengubah hidup kita, membangun hidup kita beretika yang baik dengan Tuhan, beretika yang baik dengan sesama kita.
Ido ibana adong hagugut ditangyangi. Ai ido didok hatani de bata tu hita pangido hamuma tutui hamuma sai naju pangat doham. Dan ketika Tuhan mengajar kita berdoa, Dia mengingatkan dang boy martangiang holat tu dirim. Dang boy martangiang sasatokin manang mangida partikian. Ido dido ibana di sada Tesalonikai, hendaklah kamu selalu berdoa. Jugul ho kamu matangiang. Berdoalah selalu. Karena itu doa kita itu gambaran daripada iman kita. Maka ketika kita berdoa, segala sesuatu yang berhubungan dengan keegoisan dan keindividuan itu akan hilang. Ala di sido hita patari dahon ise do hita sasitongna. Ide banda diajari Tuhan hita madog molo adong musum tangyakon. Molo adong namar sugoni roha tuho tangyakon. Ala nido sungod dia do nguluni akasi partangiang. Dia tidak lagi hanya di tengah-tengah bagian ni harga diri alenunga jati diri. Dia tidak hanya sekedar menjadi orang Kristen tetapi menjadi orang percaya. Laos di bagasan tikyoma di tonahon hatani debatatu hita songon natinahon tinonahon na tu bangso na terbuangi. Sekalipun kita merasakan kita tidak terbuang, tetapi apa yang menjadi pesan Tuhan? Di tonga-tonga tasonari, di dokdo, di mana tanah dipijak, di situ langit dijunjung. Molodung do disihi tamaringanan, molodung do tatangyakoni, ala di dok Martin Luther do satongan di tangyang do laon hosami do tangyang mutangyang mi do hosam molodung do miyak ko di sini tangyang ko dada holam mangalopi tanga beho, tetapi sudah ada aksimu bagaimana membuat di mana kita tinggal ada kebaikan, di mana kita tinggal ada kesejahteraan, di mana kita tinggal ada sukacita dan kedamaian. Ala ni do hamu kadamang do dainang. Ahado upani nasay manotong martangyang. Didok hatani Nabi suksongonon, pitu goarni arinin na, 12 goarni bulan, molo ringgas dohot tangi hita, mabegi hatani debata dohot mangulahon hatani debata, say dapotan pasu-pasu do pernguluta. Amin. Alani do molodung do martangyak ko di pasahato di rim tutuhani unang betong ibu kahomuse si pareom mutuna asing unang belomos di rim di tonga-tonga ni habuangan nakining di paingo do ketika orang punya persoalan kehidupan banyak orang yang menyodorkan hagogoon na. Nagudangan, idoy banday do nakining unang porse hamu tuak kapanurirang pergagabi. Ay dohonon ni manasotikos dungi tabba mamusedo sa muna maralo mahamu tuaw. Songon ido di tonga-tonga ni ngulutak. Molo godang dodok si taononi say godang doro na mangurubi hita mamudai hita. Alay sasitong na molorope tong tuy mana parukilon dang boy tong margugo. Alanido parjolo sahali apa yang membangun komunitas hidup kita supaya baik, itulah persekutuan di dalam Tuhan. Manangyak. Ido ibanda diajari Tuhan hita di bagasan tikyon, manangyakon. Ketika orang Kristen berdoa, tidak
tidak hanya kata-katanya yang mau kita dengarkan, tetapi perbuatannya ditunggu oleh siapapun. Ala disido hita. Ala niko bidahonot tado halak Kristen na julu tu halak Kristen saunaria te. Yado hubege tikos manang sote koson. Sa herana maralo do partodion yak kalua taon na di Indonesia tu halak Batak. Buido hiadong surat madok menerima anak kos kecuali orang Batak. Ayah adu noang nama saon den darohat. Uhamu sema molo sahati meluas manang natu dia. Boleh menikah, tetapi jangan sama orang Batak. Tapi sasitong na nasuitad do halak Batahi. Memang di sada sisi kotong do paingoton halak kita Batahon. Yado di sada gereja sampai berjuang kita 24 tahun untuk membangun gereja. Alasannya hanya satu. Tidak boleh berdiri gereja yang namanya gereja Batak. Alania hamai. Tong do alani pangalahota. Tong do alani pangalahota. Satu pengalaman yang sangat berharga bagi kami yang kamang do tinang di Madinah Mandailing Natal Kota Nopan itu. Di samping ni Pasar Ribel ke na julu gereja sih. GKPA. Alai na perpudi-pudion tahun-tahun 90-an tutup mai di demo. Kenapa? Ayala tabunisian langonon laos dilo julu gereja itu tong idisehati bisa dei disehati beduai. Unang beta main na maralo tu nasida molo so tarjalo nasidai. Tetapi apa yang tidak mereka terima jangan paksakan. Tetapi apa yang bisa mereka terima mari kita bawa. Idoy ba nairokon hatan itu hata di bagasan tikyon. Apapun persoalan dan keadaan, yang pertama sekali kita harus hidup di dalam cinta kasih. Molo holong do roham tu nasida patuduhon na holong roham. Ido parjolo si patuduhonot tatu tonga-tongani. Idia pehita maringanan. Jala di sodo debata paingotok kita. Apa tanggung jawab bagi orang-orang yang tekun berdoa dan apa upah bagi orang-orang yang tekun berdoa? Dakola tanggung jawabi alai adong do tuhita upah nama notong. Dihatani debatado nakining dipaingot kita mulai sian ayat 10 sadai satu ayat 10 pati didok ainung ngatakas huboto sakap akan usak kapitaringo tuhamu ninna jahuba sakap hasonangat dotahe dada hamagoan. Sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. Demikian firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera, bukan rancangan kecelakaan. Jaloot tado upani parbuini hapor siaut. Dia may. Tabereng manuay. Kondisi ni hita halak Batak. Nahaluar siya punapasugit tu pangaratuano. Yado pengalaman nami amang songonon di sadahuria di dok songonon. Ahado nama baik kami suguro hamuna. Suguro hanami tu hamuninna. Akkadongat na di bariban. Didok nasida songonon. Kami melihat bahwa orang Kristen itu kaya. Banggo ya tong nikuma. Ay natar pasu-pasu do kami. Jadi alani morani hita gabi adong madiluati adong perumahan elit di Goari Madepok.
daerah pemukiman orang Kristen. Napadua di dokma, aina pistar-pistar kamunin. Napatuluhon, kekompakan. Itu sebenarnya yang punya alasan. Kenapa mereka iri sama kita? Alaniaka kesenjangan sosial do HP Nabi nereng na. Dang na ditolak, holong ni debata, nanang tabuan. Karena itu dimanapun kita, apapun yang kita lakukan, kita harus hadir sebagaimana Tuhan menetapkan kita menjadi apa, di tengah-tengah siapa. Kita menjadi mitra Tuhan, citra Tuhan. Alani do hamu akadamang dohot day nang ikon hamalati honot tado sa luhut goluta. Jalaido tanggung jawab nama saya arga di pasahatu hatta itu hita di bagasan tikyon iban na di paingot tita asa marrogate hita asa martangia kita. Supaya kita selalu berkomunikasi, supaya kita selalu melakukan yang baik sebagaimana Tuhan menginginkan kita dan kita menginginkan apa yang Tuhan lakukan dalam kehidupan kita. Sai saut malomoni roham di Banua Gijang di tonga-tonga ni ngulu namio. Manangyakon hasonangan ni huta, berdoa untuk kesejahteraan bersama. Taingot mah, doa kita itu adalah napas hidup kita. Doa kita itu adalah sebagian daripada hidup kita. Alanido hamu kamang manotong mahita martangyang. Ala dina manotongi hita martangyang ido patuduhon hapor seauta na mangulu tu Tuhani. Jala di bagasan hapor seaon na mangulu do. Gabe dapot tita hasonangan. Amen martangyang. Mauliante madihole Tuhan pinuji maho sadarion ro disaleleng nililing na. Marhiti-hiti ngulu nami di bagasan tikyon nunga di paingoto hami di bagasan hatam. Songon bangsom na terbuangi di paingot todo ali Tuhan asa unang madele alay asa margogo marhite-hite na pasahat to diri. Songonido nang ngulu nami di bagasan tikyon. Di namarsaor hami dohoto di paingot todo hami asa martangia kami. Pasahat to diri nami asa totok kami ali Tuhan. Mangido tuho porsea diho. Nahodo mangaramoti mamasumasu ngulu nami. Nang di bagasan tikyo, di tonga-tonga ni parsaoran nami. Di dapungu hami ali Tuhan rabdohot, ama nami na nami, naros yan huriam hakabibimen. Ramoti nasida di parsaoran nami dang ninanay mulakan non. Ramoti nang saluhu ruas ni huriam. Jala pilihonon nami madi bagasan tikyon. Yan akon ni huriam tu ada upam marhite-hite padidion na badiyay. Asa jakon ni bana pasu-pasu jala ramoti sibur magodang jala nasatia maka porseayo. Alani ali Tuhan di bagasan tikyon. Pasahaton nami madaging dohoton di nami tuho saluhut parnguluon ni ruas ni huriam. Ahana masa di tonga-tonga nami. Di nama kirip kami. Di namangido kami di tonga-tonga ni ngulu nami on asalam sikop akka parnguluon nami. Porsiado kami ali Tuhan. Pasahaton nami masaluhut nai tutangan para sinirohaon. Mangasahon Kristus Yesus martangyak kami tuadopam. Amen. Tabuji Tuhan ta hut mata pasahat piliata. Saya jari
masan ho Tuhaku, oi marlas ni roha, o saming haporusaku, o mapaluahona, marugoi maal Tuhaku, ay masay dale doa, unang lomoni rohaku, lomoni roha masay. Saya cari Tuhaku, Nina martangiangan, aku nuhon rohaku, sakap ni rohang diam, songo nabi nai ni Jesus, namanan rumah Bapa, unang lomoni rohaku, lomoni roha Nasana mauli utus mi patupahoia, panopi otoniku, isakamu na Tuhan, mangauhon pangainanmu, pinamarsikanona, unang lomoni rohaku, lomoni roha masay. Nuaing masuk mahita tupat didion nabadia, marede mahita sian bukede nomor 146 ayat 1 dohot ayat 2. Oh Jesus, nai mardini, tu poso sai roma mamaliki, uhut manjalongon. Di buana torasna, nasida betuswan, ay nai pasatona, turunan ganangko. Martangiang mahita. Aliaman namin na di banua gijang narodo habitu julum mabuat danahon. Saya sima roham jalo manasida. Gabe anak komu. Pasu-pasu jala pargugui manasida.
mangiahi hanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Tangyo kamu mahata si paingot taringot tu padidion na badiay. Ato kamu akadongan na mabuat dadanag si didionon. Tangyo kamu mahata ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion nin na madok akasisian na. Uday hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama. Dohot anak, dohot tod di porbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut. Na hutonahon itu hamu. Jalaingot ma. Say dong anak kudu hamu ganu pari rasi rasaro ajal ni hasianganon. Manangise na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan. Alena so porsea hona uhum sugut. Tangyo kamu ma dohot hata ni debata na tersurat di evangelium ni si Markus. Adong ma akka na mabuat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay dipicang akka sisian naima na mabuani. Jadi dong dida Tuhan Yesus si sogo marohana didok ma. Loas samu ma akka dana hiro tuau. Unang oray hamu nasida. Ay diak kasi songonido harajaw ni debata. Natutudo na hudokot tu hamu. Manangise pe anggo sosongod dana kibana majalo harajaw ni debata. Dang bongo tibana tu si. Dungi di haol maka danahi. Dia peom matangan na tu nasida mamasu-masu nasida. Atong hati daku kamu majo hata hapor siatay. Atau ngalusi hamu mahata na husukutonon na parjolo di pangido hamu nuaing didion danahon tu bagasan nani hapor siaw muna na paduahon behana ulo do hamu mamudaya nakon munaon asa di boto jala di huton nasida hata ni debata na patuluhon Nauludo hamu marsuru na sida tu gereja dohot tu perguruan ni Huria Protestan. Asa gabe ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahat maibana tu debata marhite-hite padidion na badia. Ale Rafael Halomoan Hasian Opadia Tambun. Diri maho tu bagasan goar di bata ama dohot tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tu bagasan goar ni todi porbadia. Amen. Di pasu-pasu Tuhan di bata maho di habon mo tu harajaon na ulat nion do di saliling ni leleng na. Amen. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat kami dana hotuho. Jala di jakokodo ibana gabe anakon. Marhite-hite padidion na badiay. Asa masuk tuhurian ni hala Kristen ibana di tanoon. Jala gabe panea di hanguluan na saliling-liling na. Asi maroham di akanatoras nidak danakon. Sai pargogoi jala ajari ma nasida manogunogu dak dana hotuho asa rap nasida taruli di akka arta harajaumi. Amen.
Marede hita siap buka di nomor 145 laos jongjong mahita saluna. Tapasahat ma peliata tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale debata manami na di banua gijang hodo haroran ni saluhut sileo lehon na dinggat dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon patibulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam mutadahami gudang ni sileo lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok maulihati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banua gijang sapi narbadia maguarmu. Saya Roma harajonmu. Saya saat molomani roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugi utu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala di pasarhon madamena tu tod di munabi. Amen. Selamat hari Minggu madihita. Pinasaha matong tuamang situan ababan lau memandu tamuta.
Salum Horasma Dihamu Damang Dainang, paduan suara kasih anugerah dari Menteng Jakarta.